Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. I pueblo di Kòrsou un felis meinta. Awe djasabra sinku di yüli 2014 un bia mas den e programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. Sí, shona. Un Mihó Kòrsou bèrdat ta posibel, pero no bou di e sirkunstanshanan aki. I ta p'esei nos tin lunas papiando, kolektando sosten, firma, apoyo di abo komo pueblo pa un reforma. No un reforma fiskal òf un reforma di kambionan konan chikitu ku awe e gobièrnu aki dor ku e palabra reforma ta asina popular, e ta asina aseptá dor di e komunidat aki, awe bo ta tende ku nan ke usa e palabra reforma den práktikamente tur kos. Ta p'esei awe meinta tur esnan ku ta skuchando nos atrabes di e frekuensha 99.7 FM Radio Mas òf ta wakiendo nos via di nos kanal di MFK, ku bo ta subi na dje masha fásil. Bo ta bai na gerritschotte.com òf na mfk.cw i bo ta klik riba MFK TV. Bo ta weta riba e bar, e menu, bo ta weta e. Bo ta weta MFK TV, bo ta klik riba dje i bo ta sigui nos programa live via di nos kanal di MFK TV. E programa djawe ta un kompilashon di tur lokual a sosodé den e último siman aki, un siman kargá, reunionnan públiko ku nos a yama, pero e frustrashon ku ta bibando n'e momentunan aki den nos komunidat. Atawe, awe, señora Jean-Marie Francisca ta dominando den tur e programanan awe meinta ku lokual e tin di konta ku tabata sosodé. Pero tanten kos tabata bon, no tabata tende niun problema. Ora kos bai mal awor tin hopi kos di konta. Pero ya, asina bida ta. Mayoria bia bou di tur sirkunstansha ta asina ta ora tin problema bo ta tende kuantu kos robes tin i ta bai sigui tin. Pero mei mei di lokual ta e problemanan ei tin un problema mas grandi ku e víktima real den e pais aki pa nan problemanan ta komunidat di Kòrsou. Anto esei nos ta bai enfoká riba dje awe. I e preokupashon dje pueblo ei ora sinku parlamentario di Pueblo Soberano ku nan guera di poder pasobra no tin liderazgo mas, Asjes, Wilsu, Sentje, tin guera entre Sentje ku Wilsu, tin guera entre Sentje ku Asjes, irelevante pa pueblo ki problema nan tin ku otro. E punto ta, e víktima real meimei di tur e bochinchanan aki ta komunidat di Kòrsou. Pero, promé ku nos bai den e tema djawe, ku ta relatá bèk na tur lokual a kontesé den e último siman aki den Parlamento, awe, sinku di yüli 2014, un organisashon polítiko ku a lanta 45 aña pasá pa un lucha, ta selebrando su 45 aña di eksistensha. Anto mi tin ku bisa, ta un ehèmpel, pasobra ta hopi aña, no ta un kos fásil. Anto nos ke manda for di nos programa di Movimento Futuro Kòrsou awe, un organisashon polítiko, un saludo na Anthony Amadeo Godet ku awe su organisashon. ku su papa a lanta huntu ku tur esnan bou di e lucha 45 aña pasá a buta nan schouder bou di dje, awe ta selebrando Frente Obrero Liberashon 30 di mei 45 aña di eksistensha. Un pabien for di akinanan, for di nos studionan na Saliña, un pabien na bo Anthony i henter e organisashon ku e presensia awe por ta no den parlamento pero ku e presensia i eksistensha di e organisashon polítiko fol, Frente Obrero Liberashon 30 di mei, selebrando 45 aña di eksistensha. Pabien, pabien. I mañan tin un misa ayanan na Groot Kwartier, serka Pastor Simon, kaminda for di nuebe ora i meinta lo tin e Santo Sakrifisio, kaminda fol, su direktiva i tur su simpatisantenan lo yama danki na Dios pa e eksistensha di e organisashon aki p'e ultimo 45 añanan. Pabien, nos ta ferwagt obviamente rondó di e 45 aña aki nos tin ku sinti, ha, Chris? E trit, ha? Esei ta tradishon. Shownan, un siman kaminda diferente kos a kontesé den Parlamento. Reunion di Kas di Kòrsou kaminda kier a laga nos Kontroleria General, nos Algemene Rekenkamer di Kòrsou, drenta hasi su trabou den Kas di Kòrsou. E ta riba begroting kaba. E tin sèn, anto esaki ta parti di su trabou, ta su labornan, su meta. Su meta ta atendé ku finansas públiko dje pais aki i duna kuenta i rason ku bèrdat e sèn ta wòrdu gastá den kuadro di e maneho ku gobièrnu tin. Esei ta trabou di Algemene Rekenkamer. No, e koalishon aktual a vota kontra di e moshon, nos tin e moshon, nos tin e moshon huntu ku nos, esnan ku no a sigui e reunion di Parlamento, pasobra di mes hopi hende ku antipatia na tur lokual ta sosodiendo den politika, pero un moshon masha fásil, simpel. Parlamento di Kòrsou ta disidí pa aserká Kontrolaria General ku e petishon pa ehekutá un investigashon profundo, hasiendo uso di su outoridat i tareanan konforme E Lei di Kontrolaria General di Kòrsou, speshalmente su outoridat ankrá den artíkulo 32, insiso unu di e Ordenansa, pa investigá bestuurlijke integriteit van politieke en ambtelijke functionarissen den ehersisio di nan tareanan i outoridat relashoná ku, unu. Desishon ku a kondusí na deklará ku na Kas di Kòrsou ta eksistí instortingsgevaar. Pa no lubidá, señora Marveline Wiels a indiká ku Kas di Kòrsou ayaná na Den Haag, na Badhuis, ta seki kai den otro. Oké. Dus, kiko a kondusí pa bisa esaki? Bon. Dos, gastunan hasi relashoná ku retiro di un trahadó di komunikashon. A retirá un trahadó. Bam! Retir'é. Despues a resultá ku mester a pag'é kuantu? Treshen? Treshen mil florin? Treshen mil florin. Treshen mil florin. Paso eigenlik e retiru tabata inhustu. E retiru e mester a skep kuné. Awor, di unda bo ta kere e treshen mil florin aki ta sali? E ta sali for di presupuesto. E ta sali for di abo ku ta paga belasting. Abo ku nan ta bisa bo tur dia, tende ki, no tin sèn pa bo yu su tim, selekshon di sòftbòl, beisbòl, natashon, bai den eksterior pa representá bo bandera. Pero pa motibu di un señora Ayanan na Den Haag, na Kas di Kòrsou, ku un sa kiko ta bezig kuné, ku probablemente su nòmber nunka no tabata den e karta di difuntu te p'el a bira kandidato pa minister, te p'e por a bira minister, pero ku kos ta rondoná tur dia ku e karta ta falsifiká, ku e firma di difuntu, manera nan ta bisa na bon ingles, ta di forge. Sí, google e. Wikipedia, Forge, Vervalsing, Falsifiká. Tur kos ta indiká ku e eks formateur di e gobièrnu, e koalishon aktual, a tolerá falsifikashon dje firma di difuntu pa buta dos nòmber ku nunka no lo tabata bai ta riba e dokumento aki, Ivar Asjes i Marvely Wills. Awor, ora dos hende sa ku esaki ta lokual ta nan realidat di bida, ku nan no ta minister paso defuntu tabata ke, ta paso nan por ta a falsifiká e dokumento final i por ta koki tin te maka. Bon dia Amerigo. Bon dia Gerrit, bon dia tambe Por ta koki tin te maka ku e laptop ku nan a bai buska purá su manisé di sinku di mei. Por ta. Pasobra un dje promé kosnan ku nan a hasi, anto shonnan, nos ta papia ku nòmber, fam ku nòmber. No koyo nòmber ku fam. Juist. Dos hende bai kas di defuntu. Su manisé. Ivar Asjes ku Kadè Wilson. Nan a bai buska un kos, e laptop. Shonnan. Mi no ta interesá den e problemanan ku nan tin interno, pero lokual nos ta konkluí si ta ku pa motibu di nan problemanan, un organisashon ku awe no tin liderazgo, un organisashon ku aparentemente ta den nan mes na zòrg p'e difuntu, e lider disparsé. E problema ta ku nos ta víktima di tur nan problemanan. Ku ora bo ta sintá den seno di gobernashon i bo ta gobernando e pais, anto te te tipo di problemanan aki ta e tendensha di tur dia, e guera di poder, sin ku miembro di parlamento ku ta eigenlik independiente tanten ku poder t'ei, nan ta uní, pero nan ta eigenlik independiente tur dia kuidando nan propio interes. De paso tambe esun ku ta sintá komo minister enkargá ku asuntunan general i tambe ku e título di promé minister. E problema ta ku abo ta e víktima. Anto ayera papiando di kas di Kòrsou, ayera ta tin un reunion públiko pa otro tema ku ta hasiendo nos doló for di aña pasá. Januari, pa ta eksakto, 23 di januari 2013. Anto mi ta bai share ku bo un preokupashon di un suidadano. E ta puntra, Señor Schotten, antes dia mi tabata tin mi PP card, mi tabata haña tur kos. Por ehèmpel, dentista, bril. Awendia mi tin ku paga un dineral pa bai un sita pa dentista i te na ora ku mi haña oogarts via mi karchi di SVB, e bril ta kosta masha plaka. No ta korekto, ounke mi skohe e herante mas barata i tin bia esun di mas barata ta laba den doshi i piku florin bai ariba. Un konsulta pa mi dentista ta kosta 85 florin. I depende kiko bo mester hasi, e sèn ta subi. No, mi no por mas asina aki. Aki mi ta supliká pa bin un kambio, no pa penshonado, pero pa nos tur tambe, pasobra e ta un hóben. Pasobra e tambe tin problema. E ke men nos a bin ta skucha ku ta penshonado ta enfoká den e problema ku tin ku e seguro médiko básiko i no ta bèrdat. E penshonadonan ta esunnan ku mas ta sufri. Dikon? Pasobra nan a stòp di haña nan entrada kompleto ruimu manera e tempu nan tabata ta den e sirkuito laboral. Pero e realidat ta ku nan awe a pèrdè entrada. Anto dor ku nan a pèrdè e entrada kompleto di ántes, nan ta mas vulnerabel. Anto dor ku nan tin mas edat, obviamente nan por bai traha part-time awor aki pa nan vul an e lokual ku nan no ta hañando di ingreso. I ta p'esei hopi bia bo ta tende ku nos ta papia di e penshonado. Pero aki ta un hóben ku ta remarkando i e ta sigui bisa, No, mi no por mas asina aki. Mi ta supliká pa bin un kambio. No pa penshonado so, pero nos tambe ku ta hóben, ku por yega pa tin un bista riba kiko ta nos gastunan pa ku nos salú. I tambe pa nos por tin nos dentadura, nos gebit, e ta bisa, salú, ku no tin buraku i nos por paga pa yen'ele. Please, señor Schotten, hasi algu. Danki. Bo ta semper mi prome minister, niun otro, e ta kaba terminando. E punto ta ku nos hasi algu. Den e siman aki toevallig Nos a tuma nota dos siman pasá, pasobra nos a saka e invitashon, e petishon p'e reunion aki dia 20 di yüni, pa nos a trata na evitá ku Mike Franco ta skòrsa e reunion te ougùstùs. Anto kiko el a hasi? Kiko el a hasi? El a yam'el p'e siman aki, ayera, kuater di yüli, pero nan a zòrg pa no forma koro. Anto kiko ke men no forma koro? Pueblo wak. Frakshon di MFK ku tres miembro firma, i mi tin tres miembro, mi tin sinku. Ku tres miembro mi ta firma un petishon, MFK ta firm'é su so, mi no mester di niun hende. Bo sa dikon? Paso abo komo pueblo duna mi e outoridat reflehá na sinku asiento pa mi por yama un reunion mi so. Ora mi tin un preokupashon di bo, mi ta grit'é na tur e bientunan ku ta supla den e pais aki. Paso den oposishon, t'esei mi por hasi pa bo. Grita i zòrg pa nan bin duna kuenta i rason den parlamento. I tres di mi miembronan a firma un petishon pa un reunion pa papia over di e lei di seguro médiko básiko. Anto te na ora oposishon kompleto, ku nos ta dies, firma. Quorum, Firma lista di presencia riba un dia cu tin un reunion publico, semper nos ta bay tin mester di un sikiera di coalicion pa firma p'e reunion aki. Ayera mainta, locual nan a demostra nos ta cu nan no tin interes di papia riba e tema. Nan no tin interes. Nan tin un aña i tres luna ku nan a primintí ku lo bini un kambio den e lei pa tur e kosnan inhustu ku tin den e lei. Pero sinembargo, nada no a kambia. I ta p'esei ayera ta tin un reunion públiko, pasobra ta esei ta lokual nos tabata bai diskutí. Americo? Korekto. Ta Ta esei nos p'esei tabata nos bai a papia. puntra el e dia 20 di yüni Pa e tene kuenta manera reglamentu ta bisa. Dieskuater dia. Dieskuater dia, pasobra si no, e ta bai bisa, no, nos ta lat. En kambio, dia pa bai minister si den 24 ora el a yama e reunion. E nan bo ta mira e inkonsistensia di e presidente di parlamento akinan, anto el a bula yama e reunion ki dia? Djabièrnè, e ultimo dia promé ku reseso. Dikon? Pasobra nan ta tin nan plan kaba. Nan ta ta interesá pa yuda niun sorto di penshonado. Aki nan a mustra ku nan no tin interes di e penshonado na pechu, pasobra nan no bin forma koro pa nos tene e reunion pa papia hustamente riba e problema dje penshonado. E penshonado i tur esnan ku awe ta víktima di un lei di seguro médiko básiko maltrá. I ta p'esei djaweps Riba nos website den su bachi completamente nobo, gerritschotte dot com of bo ta bai riba mfk punto cw. Bo ta wak cu djaweps nos a publica lo siguiente, Mañan ta bai tin un reunion riba e ley di seguro medico basico cu nunca mas no a wordo cambiá. Anto, nos ta bisa nunca mas no a wordo cambiá pasobra ta tin un mocion. E moshon di bintitres di yanüari ku e propio gobièrnu su koalishon den parlamento a pasa. Anto nan di ku e lei no ta bon. Anto m'a buska lo siguiente, E medidanan di seguro médiko básiko a kousa un ola di indignashon i repudio den ter nos komunidat. No solamente serka nos grandinan, pero tambe serka esnan mas yòn. Laga nos para ketu un ratu i analisá ta kiko a kousa e rechaso total aki. Pa mi, ta e echo ku e medidanan di Gabinete Asjes a tuma ta bai kontra un balor, un sentimento masha básiko, masha fundamental ku ta biba den nos pueblo. I esei ta ku mester respetá nos grandinan i ta nos responsabilidat komo mas hóben pa kuida nan i ku no ta kita for di nan ora nos tin problema. Si nos tin hamber no, nos ta kita un pan for di un machi pa nos por kome? No tòg? Nos ta sali bai kue un djòp, traha plaka pa nos por kumpra nos propio pan. Si e machi ta malu i e mester hasi gastu médiko, nos no ta bis'é tòg p'e keda sin kome anochi ya e por yega sega e dòkter. Òf e bai ku un djòp. No tòg? Nos no ta hasi kos ei. Ta nos ta bai buska e sèn. E sentimentu i e balor aki aparentemente Anto mi tin sigur e no ta existi seca gabinete Asjes, e no ta existi. Nan ta manera nos grandinan ta bisa, hendenan sin heful. Nan no tin heful. Ora tira atraco no, riba un anciano, riba caya of na su cas, henter Corsou ta riba bou di rabia y repudio. Y cu nos rason, paso esaki no por. Un kos asina no ta parti di nos kultura kaminda ta siña nos rèspèt pa nos grandinan for di dia ku bo nase. Te mes sentimento aki ta buta nos sinti den nos ardunan no ku un atrako riba un ansiano no ta aseptabel. Ta buta nos sinti tambe ku e medidanan di gabinete Asjes kontra nos grandinan mester keda eliminá i punto. Minister Whiteman, e ta te ayera, pero e tabata sa ke ta bai wòrdu librá di duna kontesta. Dikon? Mike Franco i henter e koalishon a stèma af ku nan no ta yuda firma pa e reunion habri. No ta kumbiní nan. Unu. No ta interesante papia riba e lei di seguro médiko básiko? Dos, e lei di seguro médiko básiko n'e momentunan aki ta produsiendo plaka pa kaha di gobièrnu. Plaka pa nan por tapa burakunan, plaka pa nan por manda sèn pa Fundashon FDRS di Glenn Sulbaran ku Malvina Cecilia. Sèn ku ta wòrdu produsí pa por paga rapòrtnan den deporte ku ta traha kaba, pero ku Asjes a duna un consultant pa traha di nobo. Sèn pa produsí pa gasta dieseis miyon florin pa traha un sentro pro arte. No nobo, pa renová e edifisio ku tin. Nan a papia di sinku miyon. Awor a resultá ku nan ta papiando di dieseis miyon florin, shonnan. Shonnan, ku dieseis miyon florin no, nos ta traha, segun mi, dos skol. Pa treshe mucha ku haña lès. Dos skol nobo pa muchanan haña lès. Pero no tin sèn. Tin sèn si ka pa djis mester un pibu ku nan a bisa awor aki pa paga pa duna duna seguridat na mandatarionan ku parlamentarionan ku tin ku tin seguridat awor aki anto nan a bisa polisnan ku tur tin ku para tur overtime pasobra sèn a kaba pasobra tur e sèn a bai den seguridat. Magina bo, no tin siguridat pa e pueblo aki. Ata loke nan ta pone bisa, no tin siguridat pa e pueblo. Bo sa ki ta mas erg, Amerigo? Ups, Jardim a bolbe manda sèn pa Fundashon Magina bo, FDRS. FDRS. Anto tin ku bai kòrta 30 miyon den e fundashonnan. Nos haña e karta. E karta ta fechá un di yüli 2014. I e karta ta bisa, E karta ta bisa ku el a manda sèn. pa Fundashon FDRS den 2004. No tin sèn, pero e plaka bai pa Fundashon FDRS. Anto nan por duna ni un miyon pa tayer sosial ku nan a primintí nan fo'i wi promé yanüari nan ta bai hincha nan Pero sueldo. Amerigo, bo ta papia di tayer sosial Santa Marta, ta koi loko kompará ku un lei mal pasá ku ta bezig ta hasi doló den henter un komunidat. Korekto. Na hendenan ku tin ku paga 82 florin tur aña di e prima di e lei di seguro médiko básiko, no opstante kiko ta na entrada òf lag'e ta na entrada, ku nan a manda deurwaarder pa bai kobra tur hende na nan kas ku beslag riba nan kurpa di na entrada. E koi ta mas èrg ke un miyon di tayer sosial Santa Marta. Ora bo tin un komunidat no ta wòrdu primintí den un moshon pasá, wak, e moshon no ta pasá dor di fulano, no, parlamentarionan den koalishon. Ate aki, ate aki e dokumento ta online shownan pasobra nos te dokumentonan nos ta laga bo lesa. Ate moshon aki, ata nan firma ei, Helmin Wiels, defuntu, Kadè Wilson, Humphrey Davelaar, Eugène Cleopa, ken di nan? Córdoba. Jaime Córdoba, Ivar Rashes. Max Saintje. Max Saintje. Alex Osaria. Alex Osaria, Mike Franco. Moses. Marilyn Moses. Tjonan koalishon a firma un moshon dia 23 di yanüari 2013. Nan a bisa. Edicto. Kiko nan a bisa pa gobièrnu bai hasi? Konsiderando ku. No, no, edicto. Ta disidí. Ta disidí. Ki nan ta di disidí? Pa urgi gobièrnu pa den tres luna, despues di a konsultá ku e diferente partnernan sosial, presentá un proyekto di lei pa kambia i òf adaptá e lokual ta nesesario i sosial i finansieramente responsabel den e lei di seguro médiko básiko pa gastunan di malesa. Pa enkargá gobièrnu pa hasi un máksimo esfuerso pa inkluí tur minister i parlamentario den e seguro médiko básiko mas lihe ku ta posibel. Pa enkargá gobièrnu pa hasi su máksimo esfuerso, entre otro, dor di hasi un apelashon urgente riba e diferente sindikatonan pa logra ku ta inkluí empleadonan públiko i tambe empleadonan i gerensha di tur kompania i fundashon di pueblo den seguro médiko básiko. Pa enkargá gobièrnu den kuadro di prinsipio di solidaridat, uniformá i alabes oumentá e plafòn di prima i entrada di e diferente fondonan sosial te un máksimo di 150 mil florin pa aña. E fondo di Labishán sí mester keda ekskluí for di e uniformashon aki pasobra e plafòn di prima i entrada di e fondo aktualmente ya kaba ta riba 150 mil florin. Pero e parti di e dictum mas importante ta pa den tres luna presentá un proyekto di lei pa kambia i òf adaptá e lokual ta nesesario. Te awe. Awe nos ta na 5 di yüli 2014. 23 di yanüari, esei ke men ku tres luna despues lo tabata ta 23 di aprel 2013. Korekto. Awe nos ta un aña i tres luna despues i nada no a kambia. Anto kere si nan ta ta dje interesá ayera, Mike Franco por a schors e reunion pa mei ora. Jan Blaga kore un bin p'e kos sigui si bo ta interesá, si bo a kore bin hende grandi tòg. Pero Amerigo, e afsprak tabata ta ku, anto esaki ta di tres motibu pakiko e reunion no a tuma lugá, ku no ta firma pa korum. Korekto. Ke men No tin mei ora pa yama niun hende i no ta bai scorsia tampoko, paso ta tin un otro un prerogativa pakiko no ta bai tene reunion. I si bo No tene un. lubida, 11 or reunion a habri, reunion tin ku kuminsá. Tin mei ora pa firma, firmamentu tuma lugá pa tin korum. Ke men 11 or i mei ora e ta weta, anto e afsprak ta wòrdu kumplí ku no ta firma pa tin korum. Kiko Mike Franco ta hasi? Sera reunion, kore bai unda? Tras di un televishon. Pasó Mundial su wega di diesdoso ta den kuminsá. Anto el a bisa e ta schorse tot nader ora ke mene e por yam'é aki kuater dia ta saka e oproep pa aki un luna. Anto aki un luna ora Ben White Ben bin den Staten e ta tuma e preguntanan bisa aki un luna e ta kontestá. Dus nos ta bai kai. Te den kare di òktober, novèmber nei. P'e reunion aki haña kontesta riba dje. Ta asina ki hendenan ki ta goberná un pais. Awor, Inkreibel. nos ta yega na e realidat. Nos ta oposishon awe, nos por yama reunion, nos por kuestioná, nos ta grita, klaru, pasobra si mi grita bo no ta skucha mi. Mi tin ku grita bo doló. I mi ta grit'é tur dia. Awor, for di ayera, pa pueblo sa, pasobra mi ke pa bo ta informá, a drenta reses. Kiko ta reses? Vakansi. Staten a bai ku reses. Staten a bai ku vakansi. Ke men no tin reunion públiko djawoki te ku ougùstùs. No tin reunion di Komishon Sentral Públiko djawoki te ku ougùstùs. Pero esei no ke men ku frakshon di MFK a bai ku vakansi. Klaro, gobièrnu sintá den Fòrti lo ohalá bèrdat frakshon di MFK bai ku vakansi. Esei no ta e kaso. Nos ta sigui grita pa nan skucha. Nos ta sigui informá pa abo skucha. Nos ta sigui papia di tur e irregularidatnan ku ta sosodiendo den nos pais bou di gabinete Asjes, pasobra esei ta nos trabou. Mi ta oposishon. Mi por hasi nada otro ku grita bo doló. Pero mi tin un par di arma mas. Mi por yama reunion. Awor ayera tabata supos di papia over di reunion, pasobra mi ta tin un par di pregunta. Un par di pregunta pa Ben Whiteman a kontestá mi ayera mes. Nos scorse un luna despues pa mi bin tende te aki un luna, pero manera bo san por a weta, nan a gana tempo tro. Nan a gana juli, nan a gana augustus, anto lo bo tende ki dia si tin orario pa papia over di bo dificultadnan. Paso aparentemente nan no ta considera esakinan nan dificultadnan, nan ta considerele bo dificultadnan, anto abo tin cu deal cu bo problema. I asina nos a drenta den e tema ku Ashes a manda komersiantenan bai a handle ku nan problemanan. Sí, korekto. Ke el a manda bisa nan, Ash, Amerigo? Ku nan buska un bodyguard, nan mes kuida nan lugá, pasobra ta nan interes, pa nan interes mes, nan tin ku zòrg pa nan lugá keda bon kuidá. Pa nan Ashes a bisa interes. komersiantenan den un reunion dos siman pasá Pa nan mes wak kon nan ta kuida nan negoshi i nan famia. Parce ku tur e kòke ta den kuadro di e nation building, eh. Sí, korekto. Den kuadro di nation building, Ashes a informá komersiantenan, pasobra di ku nan Kòrsou ta, nos ta den e área di Latino Merika, anto nos tin ku kuminsá pensa i aktua manera e paisnan Latino Amerikano. Personanan ku por relatá bèk na kiko e leke men. Bo bo sa yegi weta tòg, bo sa komersiantenan eksitoso na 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 Venezuela, Colombia, Brazil, famianan pudiente, hopi aña, shen aña por ta ku nan welo a start un negoshi anto nan a traha. Nan a traha, tata heredá lokual welo a traha riba dje, e tata a a tira su añanan di labor i energia riba dje, el a hasi kompania mas grandi, e yu a bin, e yu a yele den un pai un un kompania di su welo, di su tata, hopi mas fuerte ku lokual e tabata ta sesenta, setenta aña pasá. Nan a traha un imperio. Anto bo ta weta hopi bia e famianan aki ta mobilisá nan mes ku Guardaespaldanan, hendenan armá ta kuida nan outonan blindá, outonan bulletproof pa ya den paisnan latinoamerikano ya bo mesa sekuestro ta algu komun, ta algu ku por sosodé ku nan ta sekuestrá yunan di hendenan pudiente asina pa nan por haña ransom, pa nan por haña sèn pa e bida di e yu. Ashes. Den e reunion ku e komersiantenan tabata referí na koe ku e komersiantenan tin ku kuminsá pensa ku nan mes tin ku buta bewakernan harmá ta kana rònt ku nan i nan famia. Dikon e komersiantenan tabata papiando ku Ashes? Pasobra nan ta preokupá. Atrako meinta, atrako merdia, atrako atardi. Shonnan, atrako ta kai mas anochi, den dia. Awor, nos a tin un análisis di un hende den sede siman pasá. E di ku nos ku asta e atrakadó tin ku traha mas duro awendia. Sí, korekto. Paso antes e ta pasa un kantor di number, tira un atrako a hesei shelu. Sí. Ekonomia ta asina hundidu ku awor aki tin ku pasa sinku kantor, tira atrako por ta haña tres shelu. Sí. Den tur e sinku kantor di numbernan ku el a pasa. Wak, e ta e ta zona chistoso, pero ta ironia di bida. Ironia di bida ku nos ta den un pais kaminda ekonomia ta mal stanká, Ku un lider polítiko, Alex Rosaria, a gaña un komunidat ku den kampaña elektoral a splika ku mester bin konfiansa. Anto ku dor ku a pèrdè konfiansa den e gobièrnu di e tempu ei, ekonomia ta bayendo malu. Ata resultado Ata di resultado di aña CBS. 2013 a sali anteayera, un kontrakshon di 0.8% den nos ekonomia. Nunka bisto. Den un aña. Den un aña, Gerrit. Anto bo ta kòrda dia nos a bisa nan dia di e presupuesto ku e kos aki ami mes esun ku la grita, Bosnan a bisa bosan ta brinka 270 miyon den ekonomia. Nan a bisa no, nan a gaña. Nan a gaña pueblo. Nan a hasi nada. Nos a bisa e dia ei ku e kontrakshon lo ta kuater pa 5%. Pasobra ta bai pèrdè trabou, no tin invershon. Nan di no. Mi si bo drecha klima di di finansas, bo ta drecha bo ekonomia. P'ate, nan a drecha klima di finansas, nan a drecha finansas manera nan di. Mi no ta sa nan drecha nada ainda. Anto awe ata e ekonomia awor, el a bai 0.8%. Un bèrgwensa ku nan ku ta papia ku ku ta ekonomista e ta un Alex Rosaria. P'esei nos a bisa tur kos ku Alex Rosaria mishi kuné ku partido pais aki ta kai na kaba na nada. Te a mata tur e kompanianan manera Cuzeta, Margarina, Amstel Brouwerij, el a sera DE ku awe ata merkado turistiko a bolbe kai atrobe. Pa nan motibu sa awor nos no tin airlift, awor ku nos mester tin Continental Mele, Continental Mele, Curá Hulanda, Curá Hulanda. Fábrika di margarina i seta di oro. E supermerkado, esa esa ei. Save Your Lot. Save Your Lot. Save Your Lot. Ta tur kos ku Emma ke mishi kuné, el a kaba ku e pais aki, Anto, kaba ku e ekonomia di pais aki. Shownan a ta aki, ofisial, persbericht di bo Sentro di Stadistika di Kòrsou, Willemstad, 3 di yüli. Eerste resultaten van het Bruto Binnenlands Product Curaçao 2013. Ekonomie van Curaçao krimpt in 2013 met 0,8%. Un kontrakshon den nos ekonomia di 0.8%. Bo ta kòrda Banko Sentral a bisa ta bira 0.2, bo ta kòrda kos así? Kresementu. Kresementu, bo ta kòrda? A resulta, pero. Awor e resulta ta 0.8 ta min. Pero ki bo a ferwagt di MC Tromp? Klaro mi ferwagt nada Bo otro. ferwagt MC Tromp di gaña na fabor di esun ku e ke pa ta gobièrnu? Shownan MC Tromp no ta un direktor di Banko Sentral ku a bin ta gaña. Segun e gobièrnu ku ta sintá ku ta dun'el e protekshon, e ta gaña na nòmber di nan pa kuida nan tambe. Na 2003, i bo mester kòrda esaki, Amerigo, yawe ta un dia kaminda Frente Obrero ta selebrá 45 aña di eksistensha. Dos dia despues ku gabinete Godett a kai sinta komo gobièrnu Sí, antiano, a drenta den Fòrti tres hòmber. Ron Gomez Cáceres, Gregory Damoen ku Emsley Tromp. Anto nan a trese un rapòrt den nan man ku nan ta papia schuldenproblematiek di Antias Hulandes. Anto shon a teiná nan e plan a lanta i e debenan ku tin n'e momento ei, un ta pasobra Mirna Godett a krea debenan. No, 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 no. Ta 2003 ora nan a bin trese rapòrt ei, ta pasobra nan ku ta trese rapòrt ei, Gregory Damun ku tabata hefe di Ministerio di Finansas, MC Tromp ku tin 22 aña largu komo direktor di Banko Sentral, a hinka e pais den kaminda ta nan i nan gobièrnunan ku nunka nan a presentá un rapòrt, pasobra nan no ta ta presentá e tipi rapòrtnan aki ora nan hende ta sintá. Kòrda bon, e debe tabata ta no 1.6 milyard na añanan 93. 1600 miyon florin di debe tabata tin na aña 93. Na aña 2003 ya kaba e debe tabata laba den 5000 miyon florin. Awor bo ta puntra bo mes no, ora e debe yega 3000 miyon florin. Dikon Trump un kana trese e rapòrt den e tempu di e gobièrnu? Paso ta Partido par tabata gobernando. Partido par a goberná dieseis aña largu. Ora par no tabata ta den gobièrnu den Fòrti dies luna largu, nan a presentá tur tipo di doemscenario ku ta laga bo kere komo komunidat ku ta esun sintá A hasi e kos. A hasi e kos. No ta bèrdat. Bo ta bezig ta deal ku konsekuenshanan di esun ku a goberná bo binti aña largu. Bon, awe, kontrakshon den nos ekonomia den aña 2013 kalkulá na 0.8%. Centraal Bureau Statistiek un komunikado di prensa ofisial emití anteayera, 3 di yüli. Dor di ken? Centraal Bureau Statistiek, bo sentro di stadistika di bo pais. Kasi sigur ta kabinete Schotten su falta trobe. Klaru! Kasi sigur. No, no, kasi sigur no. No, sigur ta kabinete Schotten. Sigur, Partido Pais, nan tur den koalishon no lo papia otro. Si. Ku motibu di e medidanan ku nos mester a introdusí ta pa moti. No, shonnan, no lubidá. Anto, shonnan, no kere, mi no ta bon ku Leeflang. Mi tin ku deal kuné. Rato rato tin kos na tinu ta papia. Pero no lubidá ke Leeflang ta. Leeflang ta e mesun minister, no? Di Enseñansa, Deporte, Kultura i Siensia di Gobièrnu Antiano, di Gabinete Par, ku tabata sintá riba dos kartera años largu pasobra den e gobièrnu ku Ramonsito Boy nan no ta tin mag di nombra un minister mas di Partido Par. Anto e Leeflang a kue tur e dos karteranan, el a keda sintá riba e stul di Salubridat Públiko, anto el a keda sintá riba e stul di Enseñansa. Shonnan, ora el a kai sinta riba e stul di Salubridat, unda e lei di seguro médiko básiko a keda? Ha? Bo sa no ta sa ku e fondo di Salubridat Públiko, di tur e fondsonan, FZOG, di SVB, di penshun, di AOV, tabata bai kolapsá. Nan no tabata sa? Klaru ku nan tabata sa. Anto señor Omaira Leeflang awe ta splika bo, No, pero mi ta tin un problema. E islanan chikito bisa mi ku tende ki no mishi ke lei pasobra nos no ta di akuerdo, nos ta bai bira pais un beki, anto no mishi ke lei. Ke men, ministernan, gabinetenan den pasado, ku sa drommels goed pakiko awe tin problema den e fondonan di salubridat, Ta pasobra nan no a aktua ora nan mester a aktua. Anto argumento pa hustifiká pakiko bo no a aktua? Oh, mushon, Americo ta hòmber, mi ta, mi ta, mi ta inventá sintá akinan, mi ta inventá shen. Si no, mi ta un bon polítiko tòg? Si no, mi no ta un bon polítiko tòg? E bon polítiko semper tin un kos riba su punta i lenga pa bisa un hende. Awor, ta bo tin ku skohe, bo ta kana den lus di e bèrdat òf bo ta kana den lus di skuridat? Anto ñama nos ta awe. Negligensha tras di negligensha, shonnan. E realidat ta ku nos tin un gobièrnu awe sintá ku no tin kunes ku bo. E tin kunes. Pasobra bo vota p'e. Pakiko di ku duna bo danki? E tin danki duna bo. Aba bo ta ashes. Ocho shen vota te sintá komo prome minister. E tin ku duna bo danki. Danki di kiko? Danki di kiko? Ntaba bo teinan. Te karta firmá falsi a bo teinan. Ta ora nan a logra falsifiká e firma di difunto Helmi Wiels, el a logra hinka su nòmber ku Marvelin Wiels su nòmber den e karta pasobra Helmi Wiels no, ku tur rèspèt no, nunka e papia di Marvelin Wiels. Nunka! Nan ta bon kuné. Charles Cooper kuminsá. E ta kere regla un kos p'e hasi pa ten'é kontentu. Sí, e ta kere dun'é trabou. El a rabia ku mi por ta ora Sheldry José pa no dun'é e koke ta ke ayena na Hulanda. E señora ta ta ke un kontrakt di 300.000 euro p'e hasi un kos ku ya kaba tabata wòrdu hasi den un programa, den un un proyekto di sei. Por fin el a el a Ora m'a splika, ora m'a splika difunto Wiels ku nos tin e koki ta, e di, pero wak kon nos por ke den e kos di sei euro ei no. Pero ya, ora kon a no resultá ya, nan ke men ta stroba bo keda stroba nan. No. Ami no ke, ami no ta hasi kos inkorekto. E señora e ta eksitoso, ta kuenta di ABN Amro ku tur e kos. Bon, anto e bai traha unda ku ta no. Paki bo tin ku bin lèn riba un gobièrnu pa bai un trabou? Wak, ku bo ta bon no. Bo mester di niun trabou ni opdracht di gobièrnu pa bo logra tòg. Amerigo, ami mester di, ami mester di polítika pa mi por logra. Ami. Mester. Ami, ami, Gerrit Gerrit Schotte Schotte. tin mester nada. Ami tira mi den kalke laman shona, mi ta landa. Mi ta landa. Pa komo bo ta bon landadó tambe. Bon, ya. Ta den selekshon di Antillas den pasado. E punto ta no, ku si bo ta bon no. Anto kòrda bon, ami tin skol, mi no a kaba skol. Mi a skohe juist, mi a tira, mi a tira e oportunidat di mi bida i mi a tir'é afó. I mi ta paga e preis p'esei, pasobra si mi ta tin ku ripitié, kere mi hóbennan ku ta skuchando, mi lo hasié otro. Awe mi ta bisa bo, kaba bo skol. Kaba bo skol, pasobra si den mi tempu bo ta wòrdu kritiká i insultá ora bo no a kaba bo skol, mi ta maginá mi ku aki dies, binti aña lo ta pió. Lo ta pió. Kaba bo skol. Tin e kos ei bai bo bagazje. Mi ta bisa bo si. Skucha bon. Teoria ta teoria. E skol ta pa trata di prepará bo teorétikamente lo mas mihó posibel pa lokual ta konfrontá bo mañan kuné den práktika. I no ta tur ora e teoria ei den práktika ta duna e solushon ku bo ke. So na final di dia ta feeling. So kòrda bo no ta E ta keda feeling. Práktika a buta bo bin na teoria paso bo kuminsá la hasié pa bo sa kon bo ta tin ku bo no ta tin ku teorisá e kos promé pa bo por a bin den práktika kuné. Ta práktika a buta ku lo bin teoria. Sí, pero no ta tur Práktika ta butá den buki tampoko, ha? Korekto, No korekto. ta tur teoria di práktika ku a wòrdu praktiká dor di un hende a wòrdu skibí den buki. Hopi dje sekretonan di logronan grandi den bida, esun ku a logra e kos ku el a logra, el a bai kuné. E no a skibié. Sí, korekto. Manera bo bisa mi kiko mi tin ku studia pa mi ta un bon polítiko, e no ta eksistí. Korekto. E no ta eksistí. E ta eksistí. Ki bo tin ku studia pa bo ta un bon polítiko? Korekto. Abogasia? Kiko? No, bo por bisa mi, Schotte, konsehá mi kiko ta e mihó kos ku mi por tin komo bagazje pa si mi ke ta den polítika e ta un bon base. Esei mi por bisa bo. Pero kiko bo tin ku studia pa bo ta un bon polítiko e kos no ta eksistí. Un kos mi por bisa bo, bo mester tin kurason. Karakter. Bo mester tin kurason. Si bo no tin kurason, anto e kos aki no ta pòmp sanger, anto bo ta sinti. Bo ta sinti dolor di un pueblo? Nunca lo bo no ta un bon politico. Nunca! Shonnan, nunca! Esey si ta un cos cu bo mester tin, curason. Anto bo curason mester bati di berdad cu un comunidad. Di berdad. No di gaña gaña. Shonnan, paso cu ta pasen, no? Mitad den politica, mas coge ruta robes. Pasobra bo tin tur e brelnan di mundu riba bo ta wak bo kico bo ta haci o lag'e haci. No, shownan, den comercio aki fonan, ta mi ta dicidi ki schaal mi ta gana. Aki fonan, mas mi produci, mi ta dicidi cu mi ta paga mi mes un miho salaris toch? Pero, ban bek. Ashes ta manda bisa e comerciantenan, nan bay busca nan mes manera di cuida nan negoshi y nan famia. E ta bisa e komersiantenan, Tende aki, bai buska meu koku na paisnan latinoamerikano e bewaker, e gunman ku e arma den su zei pa kuida bo i abo i bo famia. Un hòmber ku no sa kon solushoná niun problema dje pais aki. Ta papiando di arma, ha? Korantan den ultimo dianan aki insinuando ku ta un eks minister a duna opdracht i un eks minister i awor aki un kompania di siguridat ta esun ku a su arma, e arma ku nan a den Waaigat ta ligá na un kompania di siguridat. Pero e no sa yega no. Ta masha fásil pasobra tur kompania di siguridat tin un lista di tur e vergunningnan ku tur e armanan ku ta bará na dje. Anto rei, Ministerio Públiko mester kuminsá saka komunikadonan no ku insinuashonnan skondí den teksto, no, papia palabra kla. Nombre kosnan na nòmber i fam. Anto solushoná kaso pa kaba. Paso ta un aña i lunas ku a mata un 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 parlamentario, anto te dia djawe no tin klaridat. Spekulashon so tin tur dia. Spekulashon so tin tur dia. Pero ami ta un kos mi ta bisa shonnan, wak bon ta kuat esnan ku ta tin probecho morto dje lider. Pasobra ta e nan a kos asinta. Un gobièrnu ku wòrdu formá a base di traishon. Un hòmber ku definitivamente, Amérika un hòmber no, ora bo wak hasi un kos straño. Si mi ta bisa bo mi no ta kome karni porko, mi no ta kome karni porko. Mi tin binti aña ta bisa bo mi no ta kome karni porko. Dia bo buta karni porko mi dilanti, to mi komele tòg. Ta kiko a pasa? Tin un kos. Dos kos lo e ta un hòmber baila p'e den mi bida. Hm? Dos kos. Por ta sierto hende hòmbernan lo ke korigí mi ku tin mas kos, pero dos kos ku ta hende hòmber kambia di posishon den bida. Hende muhé. Ora bo wak un pòpetje bo dilanti, ah keis, bo bo ta skeins. Ora bo debilidat ta hende muhé, nan ta mand'é riba bo. E ta bisa bo hier anochi, tende ki, mañan nos ta bai kome karni porko. Papi, mañan bo ta kome karni porko. Ah, bo ta lanta meinta, merdiu pasa, ah, bo ta karni porko bo dilanti pa kome. Pa kome ta limba dede. E di dos kos ku maweta hende hòmber kambia i baila p'e i kambia posishon. Hm? Sèn. Sèn. Shonda. Sèn. Tin hendenan preis ta bou, pero tin otro hendenan por ta when you name the right price, nan ta bende. Tur hende tin su presio. Sí. Nan a bende. Shonnan, den bida no, poder ta relativo. Awe t'ei, mañan e no t'ei. Un kos ku a siña den mi bida, si tin un kos ku mi tin balor na dje, ta mi palabra. Mi palabra no tin nada ku ta bal mas sèn kuné. That's it. Mi palabra ta konsekuente. Ta konsekuente. Prinsipial. Prinsipial. Ta Shonnan konsekuente. a Karakter. drenta a drenta den e temporada di reseso. M'a splika boso un ratu. Vakansi, Staten a bai ku vakansi. Frakshon di MFK no ta ku vakansi. Gerrit Francisco Schotte i su tim, ya mi tin mi tin mi miembronan di frakshon ta probechá e momento aki pa nan atendé ku famia. Mi tin un di nan ta bayendo vakansi awor aki serka su yu muhé na Hulanda. Despues mi tin un otro por ta ora esun bin bek e otro ta bai un siman afó, por ta mi tambe ta bai afó. E punto ta ku nos ta keda ruler i nos ta keda mantené presensia no opstante ta den reseso. So, ashes loke pa awor aki tin vakansi bèrdat den parlamento, pero no. Frakshon di MFK desima aki djaluna aki tin par di karta ta sali den direkshon di gobièrnu. Ta tur dia shonnan. Pasobra mi bia ta den reses, nan ta pasa bo medidanan. Shonnan, por sierto, mi nut na bai laga nos Americo. Tin un karta nobo ku a sali, mas medida na kaminda. Nan a manda nan bai kobra dies miyon, nan a bai manda nan kòrta dies miyon florin mas den tur e ministerionan. Dies miyon florin mas e gobièrnu tin ku kòrta den ministerionan pa nan por tin un presupuesto sluitend pa aña 2015. Anto nan tin surplus di aña 2013. No, nan tin mie di anuncia surplus di aña 2013. Shona, bo sa sa kico ke men surplus? Cu nan a sobra cen den aña 2013. Anto nan ke bin bisa bo, Victoria, nos tin surplus. Jardim a haci un bon trabao. Glenn Sulvaran ke bisa bo, mi a haci un bon trabao. Bo weta mi minister cu mi? No. Bo tende nan anuncia surplus, te cen cu nan a saca for di bo sacu. Nan ta kana broma kuné ku nan a sobra sèn. Te sèn ku nan no ta tin ku mishi den bo pòtmòni, te sèn ei Jardim ta kana rònt ta bisa ku el a sobra un surplus. Anto nan tin miedu di menshoná e surplus. Pero lo e bisa, CFT si nan a bisa. Esei si nan a bisa. Shonnan, MFK ta alerta, MFK no ta ku vakansi. Parlamento di e koalishon aki a bai ku reses. Oposishon di MFK t'ei fuerte pará manera nunka un tsunami, no solamente di MFK, di reforma, pasobra ta bai bin kambionan den nos demokrasia ku di bèrdat ta bai laga abo sinti bèk orguyo na esnan ku abo ta skohe komo polítikonan pa unu, ta sintá den parlamento, dos, pa esun ku ta goberná bo pasobra bo a kere den e solushonnan ku e por trese riba mesa pa bo pais. No hòmbernan ku bo no a vota p'e, anto despues ta sintá den fòrti ta tuma desishon pa bo. Niun di nan Ta p'esei tin bo un no a vota krísis p'e. den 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 e gabinete. P'esei tin e krísis den e gabinete awe. Anto e ta solushoné den gabinete, pero no, e ke bin solushoné laga e krísis bin sali den parlamento. Manera nos a bisa anteayera den tratamentu di Jean Marie Francisca, e minister enkargá ku asuntunan sosial i labor. Di Pueblo Soberano. Di Pueblo Soberano. Ta crisis tin ku Jean Marie Francisca. Tin crisis na Kòrsou. Sa, korekto. Anto pais lo tabata mihó sirbí no si Jean Marie Francisca bai kas, si henter e gobièrnu a bai kas. Anto shornan, un solushon tin Amerigo, wega den. Wega den. Hinka e wega aden shornan. Kabritu tin den wega dominó. Klaro, anto esaki no ta un kabritu e gobièrnu ke pega. Nan tin mai 20 kabritu pegá den den wega aki, anto ya kaba, ya kaba, awe, awe. Despues di 20 luna di gobernashon, e refleho di lokual e gobièrnu aki ta hasiendo ta a krusa mas ku 80% dje komunidat aki ku ta desaprobá Gabinete Asjes su manera di goberná. Gabinete Asjes i e koalishon di Alex Rosaria, Humphrey Davelaar i tambe esun kòrta asiento di partido par bai kuné. Un hòmber ku 254 voto ta papia di nos, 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 nos no ke. Ken? Abo ku e 254 hendenan? Abo ku Malvina Cecilia ku tin 4 mion florin hinká den un fundashon privá pa bosan gasta manera bosan haña ta bon ku e checkbook di fundashon FDRS? Abo, abo ku awe a haña sèn, anto bo ta bai kòrta 30 mion den sobrá fundashonnan? Ke bini abo si tin mas di haña sèn, anto den e otronan ta bai kòrta 30 mion. Shonnan, un solushon tin, wega aden. Anto kiko nos ke men? Pueblo di Kòrsou, bo tin ku kuminsá eksigí elekshon awor. Abo ke e outoridat bèk den bo man pa bo sefta lokual awe ta representando bo den parlamento. That's it. Eksigí elekshon awor. Un konseho ta, si bo ke keda ketu, ta pasobra bo por sobrebibí e malestarnan dje gobièrnu aki. Elekshon awor, anto tin ku bin un reforma. E mas di 37,000 hendenan ku ya kaba a sostené i firma pa bin un reforma, ta riba e bon kaminda. Abo tambe por firma. Nan a purba di saka nos dor di arestá nos for di e kaminda. Nan no ta logra. Nos ta mas fuerte ku nunka. No ta mi so mas awe. Paso nan hinka Cecily van der Dijs tambe den e wega. Sofia Camila Schotte, e yu muhé di 5 luna ei, ya kaba su bida ta marká. Pa bringa dia tin edat pa papia i wòrdu skuchá, pa e bringa pa e inhustisianan ku nos tin ku resolvé awe pa ki 20 aña e dil ku su problemanan di su tempu. Pasobra esei ta e trabou di esunnan ku awe ta ei, solushoná e problemanan di awe pa e generashon di mañan dil ku su problemanan di su tempu. Un solushon tin. Shonnan mester habri nos boka. Bo ta tende mi ta grita? Bo ta tende mi ta papia? Ta na bo nòmber. Pero bo tin ku sali eksigí tambe ta basta. Elekshon awor. Anto kòki ta bai kulminá den un manifestashon grandi den e pais aki ku nos lo eksigí p'e nan bai nan kas. No Jean-Marie so, nan tur bai nan kas. Amerigo? Awe ta Jean-Marie mañan. No, pero pueblo ke pa nan tur bai nan kas. Kere mi, pueblo ke. Puntra. Puntra bo bisiña si bo ta sinti bo bon sirbí awe. Ah, puntra bo famia, puntra bo yu. Si bo ta, si bo ta yu, puntra bo mama si e ta sinti su mes bon sirbí awe den e pais aki. Niun hende no ta sinti nan mes bon sirbí den e pais aki. Pero minuut nan bai laga nos. Krese indiká kaba moketa ku tin ku sera paso tin futbòl awe. De paso Gerard na mi manda un felicitacion pa Kushene ku yu ku la si aña we. Pabien, pabien. Pabien, tur kos bon e na Alemania e na paso e tambe ta un dje victimanan ku e gobierno kin kere duna e trabou. Anto el a bai traha na Alemania, un pabien na dje, mi ta spera ku tur kos bai bon p'e awe, anto hopi aña mas di bida. Kuminsa Pabien Kushene, pabien Cybron, pabien famia Today completo. Shownan nos ta dispidi for di akinanan, studionan di MFK un mihó Kòrsou ta posibel, pero bou di otro sirkunstanshanan. Reforma. Pero awor aki ta bin algu aserka tambe. Mester eksigí elekshon awor. I mi ta rekomendá bosan, bosan tende un tiki di e kosnan. Nos no sa si kòki mashá, pero vòlg Radio New Song awor aki ku bo tin señor Hazet entrevistando señora Jean-Marie Francisca n'e momentonan aki riba e frekuensha 96.5 FM. Anto bo ta skucha un tiki dje konan ku ta sosodiendo awe ku abo ta víktima di dje pasobra nan tin bochincha den un organisashon polítiko ku awe ta liderando bo pais. Gabinete Asjes. Gabinete di Pueblo Soberano. Ata e bochinchenan den nos pais. Shownan, felis meinta! Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta.